Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga udet. Iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awan makaibaga, nuan niya ti pagtungpalan, nuan niya ti gasa ti may sa atao. Ngem adda kada tayo ang mga ramid, itinasaya at agasat tayo. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Odette. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kaano nakadyasong batan, Odette? Nabayagan ngagdat-dato nakan ka. Nga maging gaita, di nakmatlangan sungbatan. Istrikto nga min datatang kananang. Di da kayat amaki boyfriend nak. Aging ga asanak ang makapagturpos. Ilimod ta mati relasyon ta? Kasano numaamuan da? Saan da maamuan? Awan lakit di agi pulong. Hi, Jerome. Mabalin ka diti makilamisaan kada kayo iti kasinsin ko? Ha? Sige Oh, kasla na sakit mo tinakam ni Odette ang makitugawa. Ha? Apay ko mangagsakit tinakam ko. Hindi agtugaw kalakta. Thank you. Jerome, mabalin ka diti agkid daw iti pabor. Ha? Anya pabor? Mabalin ka diti agpakuyog kan kainton madamdaman. Ay, sorry Ngam nagtulag kami kini Odette. Mapan kami di library inton madamdama. Ay, sayang. O sige, iti sabali lang aruden ti pagpakuyuga. Jerome, apay anang kulpot ka ni Leslie. Saan tamad nagtulag ang mapan iti library Gaputa dya kayat ako yugan. Si kalayang ti kayat ko akadwa. Kay kayat kulangan nga itulog ka iti dagos mo. Ngam ti kuyugak ni Leslie. Kabaulak mo ti agawid ng agmaymaysa? Basta, dya kayat ako yugan ni insan mo. Tikit di bagbagakin ka. Kaano ka di asong batan nak? Sige man laangan. Ngam, ilimod ta kumapay Ngamin, amangan no agungod dananang ko. O sige, no isuti ko nam. Ilimod ta pa'y lang ti relasyon ta. Kat agyaman hak, ta sinong batan nakmutlangan. Damagak, Odette. Anya dayta? Agar-aram kadikan ka ni Jerome. Ha? Apay damdamagam. Madlaw ko nga min, anadagkat kayo iti tunggal maysa. When, agar-aram kanya? Ngam saan pa'y akayat datatang ka na ng amaki boyfriend? Nukas na, awan nga rod ti planom amang sungbat kan ko na? Kaslakastan. Ngam adakan ko na. No makauray, aging ga makaturpusa. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Nasayaat mo at nanang. Igawad ko ti agadal. Tapninton makaadalak. Siyak tumatan ti makaamong agtrabaho para iti panagbiag tayo. Makalpas ka lakit na iti panagadal mo, naragsak kami nanak ko. Iso, di ka nayon mi nga ipalagipkan ka. Saan ka pa'y amaki boyfriend? Agadal ka pa'y nga umuna. Wan, tatang. Kat, kumusta mo ti kasinsin mo ngay? Kanayon kayo kadi nga agkita. Wan, nanang. Kanayon kami nga agkita. Kan, nagidan kami pa'y anagawid. Adda nga ron pagsayaatan na. Tagpada nga universidad ti pagadadalan yaw. Ala, agtinulong kayaw, no adda pakarigatan yaw. Kumusta ti managawid mo? Kumusta datatang kananang mo? Okay dalaang mat. Imbalagip damanan, ti saan ko pa apan naki-boyfriend. Kasta ka di? Hindi ka madanagan. Tawan mo ti madingar aramidan ta? Amuta mo ti limitasyon ta? Di ka madanagan. Irespeto ka. Agyaman na, Jerome. Hi, Jerome. Hi, Odette. Ay, si Kamat Gayam. Agtugaw ka Thank you. Amom ka di, Odette. Kinasarita dakdatatang kananang mo. Unada, abantayan ka.
Bawal ka no amaki boyfriend ka. Bawal amaki sinangit ka iti lalaki. Apay, amuda ka diti kinasingid yu iti tunggal maysa. Panghasim, di mo ko maibagbaga katakwada. Amom ba't hindi kina-istrikto da? Depende. Anya ti kayat mo asawan, Leslie? Masapol nga adaywam ni Odette. Tapno saan kayo nga ipulong? Apay ka di akasta ka. Kayat mo nga isagmak ti kasinsin mo? Oray si kamat Saan lamay may sa lalaki ti kasiningid mo? At least kanya. Saan abawal ang makisiningid? Anya? Ay na, nagalas at talaga ti ugali dahi ta akasinsin mo. Iparit na nga kuyog kayo ka ni Jerome. Ang isumat ti asidag ka ni Jerome. Madlaw nga agpapapansin. Ang mga no-crush na ni Jerome. Kasta nga ta? Mabuti nga makita na nga agkuyog kami ka ni Jerome. Agipulong lakit di. Hay! Ang pangkit di dahi babae. No sika, bawal. No iso, saan? Kitaan nga kaslapakpak kitaan na kan. Arig na, ideket ng tibagina ka ni Jerome. Bay amlatan, saan mo idan apampansinan? Ay, ang mga numadlaw da ka. Ala kitaan mo, ala, dayjay timakder ni Jerome, kat pinarawan na. Intamatan, kat ni, umadanin ti oras ti sumaron no a subjecta. Agpaiso nga tang ag gusto ni Leslie ka ni Jerome. Apay nga tang agpaiso. Akas di ti kinaasidag na kan ni Jerome. Odette, mabit lang. Oh, apay asinurot nak. Ang mga numakita na kanya Leslie. Saan? Nakita ka rin marda ita iti gate. Anda ka kuyog na lalaki. Kat, agimon ka? Apay ko mga agimon nak. Apay akas di ti kinadagkat na kan ka. Arig na idagkat ng tibagina kan ka. Si kansamot ti agim-imon. Sana kagim-imon. Agdamdamag aklaang. Tano ison ti kayat mo. O di, iso. Tapno amok mat ati pagluglugara. Sikat ti kaayan-ayat ko. Ngamsaan talang ang mabalin ti agkuyog. Tagipulong di kasinsin mo. Jakman amo iti day di Leslie. No iso ti umasidag ka dagi ti lalaki. Saan mo mat nga ipulong? Sabali ti ugali day di akasinsin mo. Saan mat ngamin nga istrikto da uncle kan auntie? Adda ngamin iji abro ni uncle. Iso saan na a problema ti panagadal na. Iso siguro, saan da nga is-istriktuan? Aywan gayam. Weekend manin inton bigat. Isong agawid ak. Isong arod ngayon pamuspusak ti panagsarita ta. Tamok nga agawid ka. Duang aldaw manan adi ka makita. Kat kailiw kan tumanan. Naimbagtadakan. Kaya't daka makasarita itinalapat. May papan itian niya, tatang. Adda na ibaga ni kasinsin mo. Adda ka no kakuyukuyog mo alalaki di pagadalan yaw. Ha? Agpudno ka man, Odette. Asino ti lalaki akakuyukuyog mo. Adal ka di paitar aramida, munaw. Ha? Ang mga nogsikog ka di na oras. Saan kayo ang madanagan, tatang? Nanang, ikarikada kayo ang makaturpusak iti panagadal ko. Awan madingar aramidag. Iso nga agtalag kayo kumakanya. Adaywa mo no asino man day talalaki. No kayat mo tinasaya. Tano di mo maaramid, nasaysaya at asumardeng kan nga agadal. Maminsan pa'y nga agipulong ti kasinsin mo, nga adda ka kuyukuyog mo alalaki. Talaga pagsardengan da kan nga agadal. Jerome, nagipulong ni Leslie. Jak amo, no kasanoan na amuan na anak kuyog ta. Inong tandak dananang kan tatang. Kat kunada, anasaysaya at laangan no agsardeng ang agadal. No makikuyog ak tumanin kan ka. Talaga problema dahi ta kasinsin mo. Pasensya ka na. No nagpili ta ka nang ituludkan ka. Agan nata kon inton maminsan. Pasensya kan, Jerome. Ngam, makiwin na swasakon kan ka. Ha? Kaya't ko nga ipas ng tipanagadal ko. Kantap no awanan ti sabali apang panunutak.
Naskan ka di amakiwin naswas ka kanyak. Diyak ka bala na mapukaw ka. Pagsaritaan ta kumaday ito yan nasayaat. Saan ta makaliklik iti kasinsin ko? Agi pulong laki di dayjay. Tunggal makita na tangag sarita. Iso akas toyin ti aramidan ta. Agwin naswastan. Sige. Awan maramidak. No day tati kayat mo. Mawatan ka. Ngam agurayak lang tao det. Urayin ka. Aging ga makaturpos ta. Agyaman nak, tamaawatan nak, Jerome. Sige nga, Rod. Kastapay, i-off ko ti cellphone ko. Amang ano sumangputan dagiti dadakkel ko. Kat makita da nga ada kain inawag ko. Apay amasapol pay lang agipulong ka kadagiti dadakkel ko. No siya, saan ka matapakibibiyangan kadagiti araramidam ah? Ang tungtong palak lang iti naibilin kanya. Ngam apay asika, kat kompormela dita ti lalaki akakuykuyog mo? Apay anaskan nga ipulong nak. Ibagak man langan ti pudno. Nasakit tinakam ko kin ni Jerome. Gaputa ka na yun nak nga isnaban. Kan iparit da angkel kan anti amakirelasyon ka. Kaya't naasawan, bawal kayo amaadaan iti relasyon kin ni Jerome. Kat, kayat mo ada kayo ti maadaan iti relasyon kasta ka di? Agungat ka kadi? Nasakit tinakam ko iti panagipulong mo. Kat ti maibagakan ka. Saan mo nga ipilit ti bagim iti lalaki asaan nakamot nga ay ayatan? Urayam ko nga isuda ti agaram kan ka. Ay na girl, amom ka din jay chismis. Anya a chismis? Maipapan iti kasinsin mo. Ay na, agdinamag amasikog. Agpaiso ka di ta a chismis? Ay na, naudikan iti damag Huh? Kati problema na, saan nga aminin ti lalaki ang nakasikugkan kwa na? Kasano pa'y nga rod itan ni Leslie? Guguna na Nagalastumot ngamin ti ugali na. Iso aday ta, nakarma. Amo nga tanda kiti dadakkel na? O di si kamat ti mapan agipulong. Saanan? Diyak kaya ti makibiyang iti day taabanag. Ay, kumusta gayam ni Jerome? Talaga ka di adikan makisinsinaraken kwa na? Saanan? Ngam kanayon latamo ti panag-text na kanyak. Ay, amo na nga tan, ti maipapan ka ni Leslie? Diyak amo. Ngam ibagak to da iti adamag kadatatang kananang. Apaman ang makaawi da. Amoyo ka din tinapasama ka ni Leslie, tatang, nanang? Naistorya ti kapsat ko kanyak iti na minsan. Ag problema, gapu iti aramid ti anak na. Mas daawak nga rod. Taimpulong na kada kayo. E dinto ta iso ti makisinsiningad kadagiti lalaki. Nga magpaiso ka di ti impulong na iday. Nga dalalaki akakuykuyog mo. Agpaiso, tatang. Ngam sa anak mo takaskan ko ana. Amok mo ti limitasyon ko. Kan nasingpat mat ni Jerome. Kan agmay salaang alalaki amang itultulod kanya. Jerome ka di tinagan ti lalaki adakdakamaten ni Leslie. Nanang. Kinapudno na. Inamin kanyak ni Leslie akursunada na ni Jerome. Ngam kanayon kanong amin nga isnaban ni Jerome. Isuntiga po na nagipulong kada kayo. Ay, pasensya ka na anak ko. Saan mimit ngamin nga amaw akas tagayam ti aramid ti kasinsin mo. Kaya't nakalang mat aprotektaran. Di mi kaya ta may sagmak ka. Pagyamanak day ta kinaingat yu kanya, tatang, nanang. No sandak nga ingatan? Amangan no maipada akmat iti kasinsin ko. Ala, anak ko. Ano ti agadal. Saan mo atultuladen ti kasinsin mo? Ay, kaasim tagiti dadakkel na nga agsalsalukag para iti panagadal na. Ngam sabali mat gayam tar aramidan na. Ala, saan matgayaman asumsumrik ti kasinsin mo, Wan nga rod. Amangan no mabain matlaang. Ay, kasano nga, Rod?
Tuloy na ang love life niyo ni Jerome? Nakaikidengak. Apal pasag pa iti panagadal ko, Jay. Kat agyaman nak, tanaingat kanyak dagiti darakkel ko. Tano saan? Amang ano na ipada akmat iti kasinsin ko. Ay, kasanuan na makabirok iti sabali ni Jerome. Adalatakan ko na dahita. Ngam ti makunak. No talaga ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Ure anya ti mapaspasamak. Da kamin tulatta. Nasaya at tanadanon ka dito'y balayo, insan. Inranak ti imay, taamok nga adda ka ita dito eh. Oh, kumusta kan, insan? Nagsardeng kamutan iti panagadal mo. Madlaw mo't gaya mong tasikog mo. Wan, insan, nagsardeng at tamabainak. Imayak, takayat ko tagki daw iti pamakawan kan ka. Gapo iti inaramid ko iti kalabas. Lipato mo na, Jay. Ay, umapapalakan ka, insan. Nawaya ka lang tamang ituloy iti panagadal mo. Kit agturpos kanton. Ngam siya, nadadaal anaming pinsan tibiyag ko. Aganakak abalasang. Saan ka kumaamaawanan iti namnama? Mabalin mo pa'y mat nga ituloy ti panagadal mo. Apaman ang makapagpasngay ka. Ita, nakaturpusa kon, Miss J. Lonely, kat nawaya kami matan kini Jerome, tatalaga nga inururay nak. Tuy pagayam mo, Odette. Odette, pagayam ko, agyaman nak iti da ito'y apakasaritaam. Timakunak, sika kuma, tituladen dagiti agtutubo ita. Unain da pa'y kuma, ti panagadal da, sakbay ni ayat. Takaasimit dagiti naganak da amang isaksakad iti panagadal da, no paayen dalaeng ida. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Odette, manipod Pangasinan. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.